Saya pakai Koika 40 gram Asis hook buatan sendiri. Macam begitu DP Bagetare bro. Macam begitu lah DP Bagetare bro. Double strike di belakang. Tak isi lagi bro. Bro. Bro, macadung dong bro. Wah, waduh, ngapa dia bro? Sesuai keinginan. Iya tuh, itu kan dia di sana. Ayo merah sekali. Aduh. Besar-besarnya ikan di sini. Ntar bro Frantisan satu dong dua. Koika Amjik 40 gram by Arjuna Maulana Taib. Asis hook buatan sendiri. Halo teman-teman angler dimanapun kalian berada, salam hormat. Jumpa lagi dengan saya, Angler Kampung. Oke teman-teman, hari ini saya mancing-mancing lagi, tapi kali ini saya mancing pakai perahu. Kita coba dulu pakai perahu karena sudah beberapa hari sebelumnya saya mancing-mancing casting, dan kali ini saya memberanikan diri untuk mancing pakai perahu. Cuaca memang akhir-akhir ini agak kurang baik, jadi ya cari-cari waktu lah untuk mancing pakai perahu. Oke teman-teman, hari ini kita mancing bertiga. Di belakang seperti biasa Kepa Bunawas. Itu dia, mantap kata Bro Fantri. Dia biasa itu hobi Bro Fantri itu curi star lebih dulu kata dia, supaya ada paling jago dong begitu ya. Anjay. Ih anjay. Oke, berikutnya Bro Rizky. Orang dua semua mulai toki-toki. Oke teman-teman, jangan kemana-mana dulu, pantau terusnya. Mana? Pulang ngadu. Alah. Segera ganti gandeng ini. Itu statin. Iya itu. Oke, langsung. Pagi hari ini cuaca begitu tenang. Langsung baru lucu langsung tak isi. Itu ketuk dia Aduh, masih pagi kok Strike lebih dulu begini. Aduh. Hei, baru habis lucur, baru bilang pagi ini air tenang, pagi ini so strike. Yah, Fantri pe ikan andalan, ikan lender di penama. Wih, gagas ini langsung strike. Mau ambil ini? Coba nih ambil ikan model begini. Oke, ini dia strike pertama. Amjik 30 gram. Asis by Vicky Janis. Oke, cari lagi. Oke, orang coba lagi di sini. Kembung-kembung kaki. Iyo, berdiam itu.
Saya turun sedikit stop. Nggak usah, boleh. Ya habis buku kali. Oh, come on. Yan bad. Ya, putus. Bagaimana dia ini? Memang berat begini? Dia masih dapat tinggi sih. Oh, fix kura-kura. Masa bubarannya di ujungnya ndak batoki. Oh, sweet lips. Wish, parau tak iko. So ada dia bro. Unung jo. Dia seputar ya. Ah, ini so ijo. So dekat, so ijo ini. Oh. Oh. Oh, so dia ini. Hah? Coba ikut dia sedikit ini ulang. Itu tak ikut dia pemau. Ikan apa ini? Oke, dia iko. Oke. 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 Dia tidisin di atas. Iyo. Di atas. Duh, lupa batanda sana tuh leader. Itu PE itu. Udah santai. Ini sampai perahu terbawa-bawa. Guys, 702 guys. Tersiksa pagi. Tersiksa pagi. Tersiksa. Di ada juran itu. Bersabar, ini ujian. Sebolis tuh. Itu unjung dia dah. Seboleh. Oh, sana dia ya. Wah, Color. Oh, bobara. Bara itu lebar. Bobara. Lanjut tangkap. Mulia ukuran tangkas tuh supaya tidak melukai ikan yang sedang tersiksa terana. Kiki ngapro-pro baciri dang supaya viral. Oh, ini gaya begini. Itu ikan yang untuk diri. Timbul juga. Sakit tapi tangan. Sana dia teman-teman. Pemai tanggiri kau di. Tanggiri. Jangan kau begitu kau dari kolong. Hah? Saya di kolong ah.
Apa barale sama yang kita dan barjek. Bukan. Barjek ya udah. Barjek. Mainkan. Kau mau gancuk ki. Wih, besar dia ini. Tarik. Apa itu di muka dekate? Indonesia betul kok. Lu pilih ngana. Barjek. Wih, lebar, panjang. Wah, kira gua tenggiri. Barjek. Awas tali ini deh. Apa dia? Masuk. Masuk. Aduh. Ih. Masuk dong. Sini berdarah lu kok meleleh. Hei. Babon ini. Babon guys. Masih pagi-pagi. Wih. Si pagi langsung dapat jackpot. Belakang strike. Sudah juga cili. Oke, ini dia. Pagi-pagi langsung landed jackpot. Wih, ini besar ini. Sama itu lalu? 5 kilo lebih ini ada ini. Pakai AAM jig 40 gram. Asis hook angler kampung. Hei, mantap Mantap. Besar. Cari lagi guys. Cari lagi. Turun cari lagi yang pai-pai. Oke, turun cari juga yang babon-babon. Masa tidak dapat? Apa begitu? Ini tuh apa ini tuh apa? Ini apa? Ini. Yang kecil kok itu Ini sombong. tuh apa? Kalau kok payu rupa tadi boleh Jo, ini ke Ini tuh apa? Itu baru nggak terima ngana. Target guys. Target. alasan target. Semua tak hati. Target. Wes, Oke, meya bro. Teman-teman, strike-nya. Ekor gunting. Ekor gunting dong. Nice. Menggunakan metal jig 40 gram Koika dari AAM jig. AAM jig. Sakti. Sakti. Sekarang Cari lagi. Sesuai jersey guys. Iya. Gitu loh. DP putih dong. Putih dan sesuai dengan jignya. Oh, betul. Kalkop. Kembaran guys. Ini satu paket. Satu paket. Paket listrik. 10.002. Ada tuh bro. Oh, come on. Bruh. Indonesia Koika bang. Sabar sih Tang. Kerapu. Oke, siang-siang strike teman-teman. Gunakan metal jig 40 gram dari AAM jig. AAM jig. Versi Koika. Koika dong. Coba cari lagi. Cari lagi. Gimana bro? Macam begini di begitar ya. Macam begitu di begitar ya bro. Hey, macam begitu lah di begitar ya bro. Hey, double strike di belakang. Hey. Udah teman-teman, strike-nya kalkop menggunakan metal jig. Kusiri dari ikan guys. Boleh begitu bro? Bro. Pasti ditulis begitu tuh bro. Pegang kan suci ke dalam. Selamat ya guys. Matadung sih kalau kita ini ya, dapat dipegang ya. Bro, matadung dong bro. Wah, bro, matadung bro.
Itu ada dia. Hei. Bro, hey, batara-tara begitu tuh, bro. Iya, Pendo. Aduh. Hah, semulai ini. Setapi jam sih ini. Balik turun bawa tukang buka-buka ikan nih di tengah. Buka kok, bro. Ah, lama sekali. Oke, woi, angkat dulu dapat ikan. Oh, mana? Sana. Udah. Bakar-bakar itu. Cari lagi. Saya pakai Koika 40 gram. Asis hook buatan sendiri. Oke, orang cari lagi. Nggak usah yang kuat-kuat begitu, Fantri. Aduh. Nggak mendapat ikan anak begitu. Tak isi lagi, bro. Hei, bro. Bro, tak isi lagi kita, bro. Aduh. Ini merah jo ini. Kita belum dapat merah, jadi merah jo ini. Waduh, kenapa dia, bro? Sesuai keinginan. Iya tuh, itu kalau dia di sana. Ayo, merah sekali. Aduh, aduh. Hei. Akhirnya si merah jago. Si jago merah jago ke apa he? Koika 40 gram. Asis hook buatan sendiri. Itu dia. Stick begitu kok. Oke, mantap. So ada merah, so ada matadung. Ini so babon kemana ini? Tak isi lagi, bro. Begitu kok ada cara, bro. Aduh. Dia so agak sadis dari belakang, bro. Di sana dia. Aduh. Dia so agak sadis dari belakang. Bahaya sih itu. Itu pandangan sirik, dengki. Semua so ada pada situ. Siap mendapat ikan dia. Dia tadi gara-gara. Ini paling matadung kok ini. Oh, merah lagi, bro. Minta satu dapat dua. Enggak deh, minta satu dapat dua. Ayo deh. Lihat ini ulang, bro. Hui. Ih, merah merona lagi. Iya dah. Dia bilang apa tuh, teman-teman? Lebih pai dia kasih. Oh, mama. Koika 40 gram dari Amjik. Asis hook buatan sendiri. Masih ada di atas sih. 7 jari. Ini kalau timbang ini hampir 2 kilo. Pegang di kepala ya. Udah besar sekali dia ini. Ternyata bukan 2 kilo, 3 kilo. Oh iya, keras. Orang gue ada tukang buka-buka ikan masa. 1, 2, 3. Hama. Begitu no kalau cari merah, Ki. Dua kita pemerah no, pai-pai lagi. Gimana ya? Cuma jangan strike. Tadi panas sekali, hari ini mulai dingin sih. Ada. Hah? Ini mulai dingin sih. Ada. Itu bagi kino dia. Aduh. Aduh. Oke, lanjut lagi. Oke, teman-teman. Jadi sebenarnya ini arus lumayan kencang, teman-teman. Kita lempar ke sana.
jignya nanti sampai di sebelah sini dia. Karena arus begitu kencang. Angin tenggara juga dari sana lumayan, ya lumayan kuat lah. Tak isi lagi bro, merah-merah lagi bro. Dan tengah yang dan belakang sudah mulai melihat saya bro. Berat bro. Sudah aja bro. Sini aja bro. Bro. Enggak lah. Kita punya babon bro, masa mau kena. Sana dia setimbul bro. Bro, merah lagi besar bro. Aduh bro. Bro. Merah besar bro. Bro. Hei. Besar-besar terus begini kok Hei. Jangan kok begitu Aduh, nyata pegang cuma sampai sini tapi jempol. Cuma setengah. Koika amjik 40 gram by Arjuna Maulana Taib. Asis hook buatan sendiri. Tak tutup bro Rizky dia semua makan di kepala aduh, ada semua talang bro Rizky di kepala. Ada. Oke, cari lagi. Hai. Besar-besarnya ikan di sini Entar bro Franti santa tuh dong dua. Huhui. Siapa bro? Talang di sana ya. Bro, berani ciri kan atas ciri lehana bro. Pai itu kayak deh. Jam 10 lumayan panas. Mungkin sebentar lagi kita akan nyari es batu. Karena ini jam 10 tapi panasnya luar biasa. Takut ikannya rusak teman-teman. Biji nangka menjadi biru. Guys, ini jadi biru ini biji nangka. Oke, cari lagi. Oke teman-teman, mungkin habis istirahat makan siang, saya akan mancing casting di depan karang-karang dangkal sini. Karena mancing toki-toki sudah sangat tidak nyaman. Angin tenggara lumayan kencang dan arus lumayan kuat, jadi sangat tidak nyaman untuk mancing toki-toki. Untuk itu saya akhiri dulu trip mancing toki-toki hari ini. Nanti baku dapat ulang di trip-trip selanjutnya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel ini agar makin berkembang dan saya makin semangat membuat trip-trip selanjutnya. Saya Ian, pamit. Bro, tapi ke pinggir bro. Apa dia biasa antar-antar mancing ini sudah di darat ini. Pensiun yang mau gantiin.